Itu pura Isor pura moi ke adhikar ekta di kena ase. He give me a right. Adhikar. Tala bacha ase, ine hoile na. Adhikar ekta di kena ase. Aru Isor laga bacha nishina ami aji yate khara kuri kena ase. Isor laga bacha nishina khara kuri kena ase. Itu laga preceding, itu laga next verse to aman saisi buli mane to, they are not of blood. Takan to khun pura bi nohoi, mangso laga ichha pura bi nohoi, mangso pura bi nohoi. Hoile bi Isor laga ichha pura ase, inika likhi kena ase na. Decision or husband will, but born of God. Aman bishi manu, children of God buli manu Christian khan koi ase de. You and I. Na, ami khan laga koi ase. Hoile bi itu laga Christian khan yate charta kisam laga Christian pai ase. Itu charta kisam laga Christian khan, aya, ami bi kun wala ase na, inia ami bisari thakise. Yate ekta inia likha toh, children born out of natural descent. Apuni ama aru baba Christian hoi jaise. Ami la grandfather time, ama la tu generation ahi ase. Aru manu ase. Ekta blessing ekta ki ase bole, ama generation ahise. Third, fourth generation Christian ase. Third, fourth generation Christian hoa pura. Ami tu etia tu ekdam purana Christian ase de. Ekdam purana Christian ase. Ami education line phale, ami generation la hisab jaise bole mane, ami tu ekdam PhD khan loi kena thaka laga. Ekdam buddhiman, ekdam na educated. Dunia te manu khan logot bi ghuribo para laga, debate kuri kena, compete kuri kena thakibo para laga. Education line te ekdam advance tu na, ini kotha kotha. Hoile bi, atma laga line tu etu generation aise koi kena, atma te tu aki jaise, enia nohoi tu na. Atma te tu ami la grandfather, grandmother, moi laga ma baba sob tu Christian ase. Hoile bi, where was I? Ami kot thakise? Christian, Christian, Christian gana kuri thakise. Hoile bi, moi laga life tu mane tu narak te ja laga Christian thakise. Narak te ja laga Christian thakise. Ami baba ma Christian howa pora ami Christian howa nohoi. Isor pora janam kuri goisho. The children of God, they are from God. Ami Isor pora Christian hobole adhikar dia na. The right he has given me is from God. Isor pora ase. Yate pastor pora baptize kuri dia pora. Apuni church member ekta hobo hole, 16 years te, 7 years te, apuni ke baptize hobo lage. 1 minute te. Pani olop khai dibo. Olop hat kena age te olop try dise. Etu pora dehydrate hoi ase. To kotha olop chorwa kowa pora. Aru etu kotha to aste koise bole moi laga to pao chuli kena enia dim hoi jai nisina hoi jai. Etu pora ami to kiman jor pora kobo, iman jor pora, iman pati bi chuli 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 kena jai. Etu pora chorwa kobo. Ama khan tu mane na church laga member ekta hobo karne. Aru bishi manu laga kahani bi hunise moi. Cemetery te cross halibo karne. Cemetery te cross halibo karne Christian hoa manu bi ase de. Whereas, na, nam pora tu Christian hoise, hoile bi takan laga soul tu save hua nai. Apuni laga certificate te, apuni laga documents khan te apuni religion ki ase bole, Christianity likhibo karne. Apuni hoa laga, pastor laga khushi pora apuni Christian bonai dia nohoi. Apuni baptize member ekta hoise koina apuni nohoi. Apuni duibar janam kura karne bole mane apuni kine hoina Christian ase hobo. Kile mane ama Isor pora duibar janam loa laga manu hoise na Christian khan to. Aru ekta to ki ase? Ami bishi manu etu bi khan bi dekhise moi. Naga maiki lobo mon ja time te Hindu manu khan, Muslim khan bi Christian hoi ja bi bishi dekhise de. Na? Manu laga ichha. Nohile mane to Christian manu logot jabo mon ja pora, Hindu maiki bi Christian hoi ja. Ama khan ekta nijor mangso te ekta profit pabo karne, ekta labh pabo karne, ama khan Christianity dhorom to loi lo. Etu dhorom loi lo. Etu pora apuni aru ami to hell te loi jabo to nohoi. Ama khan dunia te yate bohi kena church bi nidikhi sai kena ant hobole ase. Life to na ant hoi jabo laga ase. Hoile bi yate likhi kena thaka to Isor pora janam kurise, buji de, Isor pora janam kurise, buji. Ami yate ekdam dharmik manu, ama khan Naga manu, church iman dangor dangor bonai kena, theology pura manu khan bi PhD khan loi kena, double, triple PhD loi kena khara kuri ase, doctrine koile manu tu ki najane thaka, inside out, pala, balli, balli kuri na, puri kena, jani kena thaka manu bishi ase, pastor ase, youth director ase, secretary ase, evangelist ase, what not? Kon nai? Sob ase de. Hoile bi ama khan tu religious manu ase na, na kinika ase? Ami etu aru ekta Bible passage sai dibo. Acts chapter 17. Esther chapter 17 verse 22. Enika likhi na ase dei. Paul Athens te jai kena tar, etu Athens laga city toh tar sai kena biraise, Greek manu khan bi kinika ase koina tar evangelism karne tar ja toh, etu Greek city Athens toh, Athena, etu sai kena birai thakise. Etu sai kena birai time te tar ekdam mondoli toh, ekdam temple, mandir khan eman bishi dikhi, eman sundur sundur, etu laga Bhagwan karne, etu Bhagwan karne koina, ama khan Nagaland te ek phale jaile bi ekdam church bhal, ek phale jaile bi church bhal. Etu nishina, etu Greek laga city Athens te bi enia thaka ase. Ekdam sundur sundur. Enia hoina tar sai kena aya, tar tu ekdam, he was in awe of it. Etu manu khan ekdam dharmik khan ase to, ekdam religious manu ase to. Enia hoina tar ja time te Greek manu khan tu philosophers bishi ase. Takan discuss kuribole, philosophy discuss kuri kena, takan ekjon ekjon majot te life laga meaning bisari kena, ideas notun notun discuss kurina, digest kurina, takan tu group kurina bohi thakibole karne, takan la ekta hobby nishina ekta thakise. Mar Bahar koina ekta thakise. Etu Mar Bahar ekta amphitheater rakhise. Etu amphitheater te jai kena tar saisile philosophers khan bura bura khan. Na, manu khan cha, mutha manu khan tu orta bohi na ase, kapra buga buga lagai na duka ase na. Etu lagai na bohi thakise. Takan etu bohi thaka time te tar, ami bi ekta kotha kobo mon ase, religion laga kotha kura time te tar bi ekta kotha kobo. Ami toh notun manu ase de. Ami toh notun manu ase. Hoile bi moi laga bi ekta Isor ekta ase, etu laga kotha ekta kobo mon ase. Hoile bi etu age te ami apuni khan logote ekta kotha kobo. Ami apuni khan la city toh sai kena biraise, Dimapur toh. Dimapur te yate Ao church ase koina eman bhal lagise, Sema church ase koina eman bhal lagise, Angami church ase koina eman bhal lagise, oh. Church khan toh bishi dikhise de. Ethen manu apuni khan laga temple toh ami bishi dikhise. Aru na, ekdam asurit laga kotha toh ki ase koile mane toh, aru ekta temple thakise, ekta mandir thakise, etu mandir laga upor te likhi kena thaka toh ki ase koile, "To an unknown God, najana Bhagwan ekta laga," koina likhi kena thakise. Ama khan church eman khuli kena ama khan na ekdam puja kuri ase, ama khan aradhana kuri ase, stuti kuri ase. Hoile bi apuni khana khai kena apuni prarthana kura la Isor apuni jane na najane? Etu ase. Apuni tar logot personal relationship ase na? Apuni ekta Isor la ghor ase mane jai ase, niyom pura apuni take aradhana kuri ase. Mangso pura kuri ase na ki? Atma pura nohoi. Apuni personal relationship ase na nai? Job pura koi na ase, Job 17 te ena likhi na ase. Au kotha kura na. Alang zasang saram ni sasi saja matali hoile. My Redeemer, I know my Redeemer lives. Tar laga Redeemer, Isor toh jinda ase koi na, tar ekdam jor pura jane. Jor pura jane. Ami Isor karne hunise enia koa nai de. Isor laga jane enia hona nai. He has a personal relationship with God. Ekdam intimate personal relationship with God. He had a personal encounter with God. Etu ase. Isor pura koa na, Job pura koa na. Ami tu manu tu tar laga hunai nohoi de. Ami tu manu tu tar karne jana ekla nohoi. Ami tu take personal jani ase. Ami bi Narendra Modi laga tu ami bishi jane. TV TV sai tar laga chehra tu ami bhal pura jane. Good look kurile bi Narendra Modi ase. India laga Prime Minister ase koina janibo. Hoile bi moi Narendra Modi karne jane to. Ami Narendra Modi ke jana nai. Tar ke jani bole laga, tar laga ghor te jabo, nohole moi laga ghor te ahibo. Bohi kena kahani kuri na, eki logot ki ase, etu share kuri na, khai kena, amar duijon interaction thaki kena, ami laga kam bi modot kuribo, tar laga kam bi ami modot kuribo. Enia kuri sati pura, etu bishi china jana hoi to. Toile mane Isor apuni chini na nichini? Etu ase de, Isor apuni chini kena ase na nai? Job nishina apuni iman dangor church, iman sundur de, crore crore bilai kena buna laga church de apuni na worship kura bole mane etu God ke apuni jane na najane? Apuni examine kuri sabo aman, examine kuri sabo. Aru 10 minute ase de. Ami ekdom sharp hoise. Isor para alak de na, iman thaki dikhi lagisile, etia toh iman thaki dikhi ase. Ami yate para ekta manu laga example ekta ulai na, Isor ke log kura manu enika hoi de koina ami dikhabo mon ase. Ama sob para jani kena thaka manu ase de. Ekdam Pharisee khan bi hobo pare. Ama nijor bosti manu bi hobo pare, alag manu bi hobo pare. Etu John chapter 4. John chapter 4 te enika likhi na ase. Aru etu ekdam ekta Isor laga life te ekta incident. Manu ekta ke log kuri kena tar jun kotha kura laga. Tar jun aspas te kotha patia laga kotha ekta ase. Etu manu tu kon ase koile manu tu etu Samaria maiki ekta laga etu kahani tu sob manu hunise na. Bar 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 huni kena thakibo. Aru sob manu pura alag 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 ulai kena koi kena thakibo de. Kiman bless hoi kena thakibo. Ami bi ami laga point pura ami ki Isor laga mon, Isor pura moi laga mon di hali dise. Ami etu ulai kena thakibo. Isor ke log kura manu etu nishina hoi de, koi kena ami dikhabo mon. Isor ke log nokura manu kon thakise? Tar tu ekta prostitute thakise to. Ekta prostitute thakise, she was an outcast. Prostitute koile mane to, Isor laga osor te ekta prostitute koile mane compromising position te dikha pura tar loi kena, pathor para mari kena phelabi enia koa laga ekta ase, murai dibole laga manu ase. Rejected, condemn hoi kena thaka manu, reject hoi kena thaka manu, kon bi hisab nathaka manu, ghor manu khan bi tar logot sambal eku rakhibo mon nai. Tar ekta logot bi relationship thik hoibo napare. Ekta logot ek bar, ekta logot ek bar, ekta logot ek bar. Ki kam di hoile bi ekta te stable hoi na bohibo napare. Tar nimine kun jaga te jaile bi bhal nolai, bhal nolai pura etu tar ekdam birai tu na. Enika laga life ekta thaka ase etu Samaritan maiki. Ketia Isor ke log korise aru tar jun kotha patise, "Ami hi ase re, ananta jivan laga pani dia to," enia ketia koise. Are, ami bi lobo mon ase to. Tar jun etu theology laga alag alag kotha to olop to patise, hoile bi make it short. Ami bi lobo mon ase to, enia koise. Isor para tai ke dibole willing thakise to, tai ke dibole. Tar jun log kuri na ketia enia kotha korise. She had a dramatic changes. Tar logote dramatic, ekdam alag change ekta ahi jaise. Aru etu change laga na, "Holy, holy, holy, Hosanna, hallelujah," kurina poa laga nohoi te. Etu laga nohoi, she was very practical. Apuni Isor ke ketia log kuribo na, apuni chupchap bohibo naparibo. You will become practical, ekdam passive nohoi kena active hoi jabo. Apuni Isor laga morom tu kobo mon jabo. Isor karone kam kuribo mon jabo. Tar khan, tar ki kurise, enia koile mane to, enia koise de. Tar bucket loi kena pani lobole ase to. Pani lobole ase de. Etu pani to bucket to chari dise. Chari dise, enia kurina tar khurai kena jaise. Khurai kena jai kena town te thaka manu tar laga etu jela te thaka manu khan logote tar, "Hey, ama khan rukhi thaka Messiah to aise naki? Ekta manu para sob ami laga to ki ase, sob bitor bitor para ulai kena koi dise. Apuni khan bi ahi kena sabi, come, ahibi." Tar laga action etu short ase de. Baki chari dise, jaise, enia kurina kotha koise, loi kena aise. Na, very short. Hoile bi ama khan ketia tate na prarthana kurina kurina, tate etu laga action bi bishi dikhai de. Isor ke log kuri kena tar laga andar pura bhal hula laga atma laga kam tu enia hoise de. Nijor karone nabhaba hoi jaise. Tar laga bucket to chari dise to. Ami first nohoi, Jesus first. Na, aman joy bole, Jesus other in you, enia koi na. Etia to ami laga pani lobo aise, ami ghor te bishi kam ase, pani to. Ami etia loi jai kena bhat pakabole ase, bacha khan ke khilabole ase, mutha ke khilabole ase. Hoile bi etu important nohoa hoi jaise ho. Isor apuni laga kam kuribole important hoi jaise, etu para ami bucket to chari kena ami jabo lage. Ami unselfish, selfishness to harai jaise. Nijor karone bhabna kura to harai jaise. Isor first hobo dise, etu pasal te dusra to second hobo di ase to. Others ase. Aru last te apuni. Enika ase. Etu pasal te tar khuraise. Khurai kena wapas ase de. Apuni aru ami Isor ke ketia log kuribo na? Ami khan jai thaka rasta te ketia bi najabo. Ama khan khura bohe. Khurai kena wapas jabo ama khan. Khurai kena wapas jabo. Aru ama khan laga kam, puila purana kam kuri thaka etu nokura hoi jabo. Ama khan bhabna kura nabhaba hoi jabo. Enia kurina ketia khurai kena jabo. Ama khan laga mon te na ekta aru ekta atma bhal ekta. Etu ki ase bole? The spirit of forgiveness, maaf dia laga. Etu town manu khan, tar laga Pharisee khan, kiman manu para, etu maiki toh prostitute ase, etu manu letera maiki ase, etu manu society te nacholabo lage, synagogue khan te ahibo nadibo lage, etu manu enika ase. Tar laga bia, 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 bia koa toh tar kan bi bhagi thakibo pare. Tar laga kotha toh ekta bi noloi, phone bi modot nokore. Enika tar toh ekdam desperate situation te thakia. Hoile bi Isor ke ketia log kurise, tar etu sob toh pahori jaise de, maaf kuri dise. Tar ke torment kuri thaka manu, tar laga against kuri thaka manu, etu khan logot pulai kena jaise tar. Aru sabi na, sabi na koina tar ekdam prachar kuribole shuru hoise. Testify kuribole koshish kurise tar. Testify kurise, apuni khan bi ahi kena sabi. Tar laga mon te ketia Isor look kuribo, tar laga life te ketia look kuribo na, ami toh safe hoise ho. Hoile bi moi laga ghor osor manu, moi laga town te thaka manu, moi laga bosti manu, moi laga khandan khan muri kena thaka khan kinika hobo? Mon te bikhai kena ahibo. Etu khan bi safe kuri kena loi kena ahibo karne apuni laga mon, ami laga mon te chulibo, chulibo. Etu chula nai bole mane ekta doubt ase, Isor ke hosa bi log kurise na kura nai. Chulibo de. Ene hoina ki hoise? Result ki hoise? Bishi manu Samarian maiki manu khan ahisile. Isor logot kotha kurise. Bishi manu salvation paise. Safe hoise. Tar laga testimony aru tar wapas jai kena itu manu khan logot te koa pura tar unselfish hoi jaise. Self-centeredness sob tu philai dise. Tar Isor karone bhabna kurise. Tar laga rasta bodli kurina ghurai kena tar jai ja pura, ja pura na tar laga life pura bishi manu ke save kuribole Isor laga saving grace laga under te anise. Apuni aru ami duijon pura bi etu kuribo parise bole mane sabi Isor ami duijon log kurisile. Hoile bi kura nai bole mane toh, are aru huti bole introspect kuribole, bhitor toh khuli kena bisar kuribole laga kam ase de. Koina ami challenge kuri ase. Aru ekta. Biya napabi. Ekta book de, Luke chapter 19. Etu bi ekdam kaman laga ekta kahani laga ase de. Zacchaeus. Etu toh standard size pura bi olop chutu khan ase. Aman bhai khan pura bi thake na, standard size, ami toh standard size. Takhan pura bi bishi chutu khan ase etu toh. Size toh ekdam huru size. Hoile bi tar laga size sabole nohoi. Tar toh manu toh sabole chutu ase, khata ase, dwarf ase. Hoile bi tar toh Roman Empire under te ekta Jericho toh ekta trading post ekta thake, trading city ekta thake, commercial hub ekta thaka ase. Ekdam dhun thaka laga. Tate ekta tar chief tax collector. Ama khan laga jaga te etu DC nishina hobo. Tar laga under te kam kura manu bi bishi ase. Tar ekta chief tax collector ekta ase, Roman Empire under te. Hoile bi etu time te nationalism, Israel manu khan ekdam nationalism ulai kena thaka manu. Ama khan nishina movement na, Nagaland tu ekdam independent pabo lage, India laga against te ama khan khara kura nishina. Etu time te Israel khan tu bi tahan independent bisari thaka time te. Etu ase tar tax collector ase. To tax collector khan tu Israel manu khan para chuni kena Israel manu nimite chuna nohoi to. Roman Empire karne chuni kena rakha manu khan ase etu khan. Tar karne allegiance to, loyalty to ki ase bole Roman Empire karne, Roman Emperor logote ase. Etu para etu manu to kiman dhun bi hobo na. Tar duli manu to Israel manu khan para reject kuri na thaka manu ase. Outcast. Society te dari ahibo nide. Yehuda manu ase, Abraham laga bacha ase de. Hoile bi synagogue under te ahibo nide. Tar public te kotha kuribo nide. Kiman rich ase, kiman influential ase. Tar laga gula te, tar laga hat te, tar laga kan san te, ekdam earring, sona, sona laga bukta ase. Kapra te ekdam silk laga lagai kena tar boi ase. Party hoile bi raja khan laga party te jai kena boi. Hoile bi nijor manu khan para tar ke cut off kurise to. Nijor manu khan laga osor te tar to ekta outcast ase. Tar to involve kuribo napare eku te bi. Family khan para bi reject ase. Tar logote kunuba para bhal kuri na kura khan to mane tar para poisa olop lobo mon ja, modot lobo mon ja. Hoile piche te ekdam stop kura manu. Enika laga life ekta thaka ase. Tar laga life te sob thaka nishina de, gari, bangla, sob thaka nishina. Etu time te ghura sura thakise bola, ghura bi bishi thakise bola, nokor bi bishi thakise bola, ghor bi bishi thakise bola. Tar ki kobo, tar laga awaz suni mane toh kun ki jane room tak punchi thakibo pare. Tar enika powerful manu bi thakibo pare. Hoile bi tar laga life te nopuncha laga ekta ase. Etu kiba ekta nopunche, tar bi kobo napare etu ki ase. Hoi, etu side side te outside pressure ase. Etu outside pressure ki ase mane, tar khan Yehuda manu khan toh mane ekdam closely knitted ekta society ase. Dusra logote mingle nokore takhan. Hoile bi takhan laga etu society under te ahibo nide. Society under te ahibo nide. Tar bhabna kam ekta, tar bi manu hi ase, etu para bhal ekta toh kuri dibo mon. Israel manu karne bi tar bi ekta kiba ekta toh kuri dibo mon. Hoile bi tar laga help tu nohole, tar laga kotha noroi. Frustrate hoi kena, depressed hoi kena boha manu ekta thakise. Etu sob ketia enika hona chaise, tar laga mon te na, napuncha ekta thakise. He was in thirst of something, something he doesn't know. Tar ekdam thirsty ekta lagise. Tar ki lage etu tar nijane hoile bi, tar life tu complete nohoi, naponche. Enia thaka time te tar kahani tu Ishwar laga kahani hunise. Galil pura manu, Nazareth laga ekta Ishwar na naam ekta ase. Etu manu pura healing diyo. Tar bi bhabise, ami ki pura naponchi kena ase, etu pura healing dibo naki? Etu pura healing dibo naki, enia kurina tar bhabna kuri. Ami napai kena thaka tu, ami log sob ase, hoile bi ami ki napai, ki nai, etu tu Ishwar pura dibo naki? Enia bhabna kuri kena tar Ishwar ke log kuribole bishi mon jaise. Ishwar ke log kuribo mon jaise. Hoile bi tar logote ekta inferiority complex ekta ase. Kile mane tar physical infirmities. Tar physically iman khata ase. Tar dwarf ase. Tar inferior lage. Ama manu bi bishi manu enia koi thakibo de. Amar bhal kam kuribo mon ase, hoile bi inferior lage. Eish, manu pura reject kurile, manu pura ami ke hasi dile, ami naparile. Enia inferiority complex thaka manu bishi thakibo. Etu Zacchaeus bi etu thaka ase. Na, tar khata ase, etu pura age te jabo napare to. Age te tar jai kena, "Ishwar, moi etu tax collector, etu chief tax collector etu ase, Zacchaeus tu. Ami na kori ahibi na," tar kobo napare. Jai kena, lukai kena, jai kena, ghas laga upor te khara kuri thakise tar. Ghas laga upor te buhi thakise. Etu ghas laga upor te enia buhi thaka tu kile mane bole pare. Tai kila ghas te buhise bole. Etu tai laga society te, tai laga church te, na, tai laga family circle te, tai laga kotha kun bi nohoi, tai tu rejected ase, side te enia kurina rakhi de. Ami laga life bi enia thaka ase. Hosa koi ase. Busti te hoile bi, busti manu bi ekو hisab te nai. Ami tu town te thaka manu ase, hoile town laga society ekta para moi ki acknowledge nokore. Mon tu hurt hoi de. Ami laga mon te bi bhal nai to. Kile mane moi laga, kile moi laga kotha tu noloi o, enia bi bhabna kore. Hoile bi moi laga lifestyle enika ase to kinia lobo. Moi laga life enika ase, rejected, outcast, the odd one out, the black sheep. Ami laga family te hoile bi, ami laga osor te bohile mane, ami testimony bola time te koise, ami laga osor te bohile, tar khan tu ekdam mukh hi bon hoi jai, ami logot communicate kuribo napare. Ami ketia jabo, takhan hansa bi hanse, takhan moja bi lage, takhan kotha bi pate. Ami thaka time te takhan enjoy bi kuribo napare, eku bi kuribo napare. Family circle bi etu ase. Ami laga bhabna bi ami kobo napare. Ami koise koile bi, "Apuni biya ase, etu he ahi thake." Na, manu para ami laga dard, ami laga hurt, ami laga dukh sukh, etu bi buji bole napara hoise to. Kile mane, they think I'm making an excuse. Ami excuse ekta banai ase enia bhabna kore na. Etu nishina ami etu manu ekta outcast hoina thaka manu. Etu bi outcast laga ghas te upor te buhi na thaka ase. Outcast laga ghas upor te. Enia hoina buhi thaka to. Physical laga infirmities, ama khan bishi manu. Ami to etu to punja nai ho. Ami suku bhal nai, ami hat bhal nai, ami thing bhal nai. Na, ami bimar ase, etu ase, etu ase. Etu pura ami Isor laga kam bi kuribo napare, Isor ke bi log kuribo jabo napare, ami bhal kam bi kuribo napare. Ama khan physical infirmities thaka pura ama khan etu laga ghas te upor te uthi kena etu laga excuse to loi kena boha manu. Etu khan bishi ase to, enia pa na. Ami buja laga te. Ekdam rich aru powerful ase. Hoile bi tar laga life unsatisfied. Tu tar ketia etu ghas te uthise. Etu ghas te uthise. Ghas te uthi kena tar Isor pura ahibi koise. Aro Isor laga kotha tu manu to different faceted koi. Isor laga kotha tu ibani saile alag, ibani saile alag koi. Ekbar sabo hoile manu tu tar ekdam rich ase, etu mane tar ekdam bright, ekdam proud ase. He, tamil ati poisa iman bishi ase. Jesus ke ami ki hone log kuribo jabo, tai ahi kena moi log kuribi na. Moi log salam kuribo ahibi na. Bishi manu enika ase de. Isor ami logot ahibo lage. Ami Isor logot jabole kam nai. Bright, futani. Aru etu khali Isor laga line te nohoi. Manu aru manu laga line te bi. Kam te, nijor nijor laga family under te bi. Etu pride pura ama khan swallow kuri. Etu pride pura ama khan swallow kuri na ama khan laga life tu ekdam dwarf, dwarf hoi jaise. Ama khan ketia atma te dwarf hoi jabo, Isor ki sob mon chaile bi napabo to. Bon hoi jai. Akine kiba na kiba ekta tu thaki loi jai. Aru etu ki ase koile, ama khan laga pride khan tu alag alag pap khan pura wall banai kena thaka tu, etu ama khan pura nedikhi to, etu pura Isor tu ami laga nazar, apni laga nazar te thaka hoi jai. Ahibi na, etu laga ghas pura namibo. Isor para koise, ghas pura namibo, Zacchaeus, ami apni laga ghor te ahibo mon ase. Jump kuri kena namise re. Apuni kiba aji bi, ami kibi. Aji yate mess wale ahi kena boha tu mane to. Apuni enia ghas kunuba te buhi thakile, pap laga ghas te. Isor logote Christian ase koi hoile bi log nokuri kena apuni personal relationship nobonai kena ase koile manu. Apuni etu ghas pura namibi koi ase. Nami kena Isor apuni laga ghor te ahibo karne ahibi enia kobi koi ase. Ahi kena tai laga life te ekdam dramatic changes. Ekdam change alag hoise. Poila tu tai bribe khai thaka, joborjos pura mati sati bi chini thaka. Manu dukhiya sukhia nijane, hoile bi rules ase koile mane etu laga upor te aru bishi kuri bole bribe khan loi kena, extortion kuri kena thaka manu. Hoile bi Isor tai laga ghor te ketia aise, tai laga ghor te aha time te, ami kiman bia kam kuri kena ami la wealth jama kurise. Moi etu adha tu dukhiya manu ke di dibo de. Dukhiya manu ke di dibo. Tar khali wealth dibole la kotha kura nai, bhal pura bhangi kena jaise koile mane, ami dukhiya manu karne bi kam kuribo. Ami kun kun jaga te bhal kam kuribole laga ase, etu wealth tu cholai kena ami kuribo, inia koa laga ase. Na, ami laga abilities, ami laga takat, ami laga punch, matlab connection, ki ki bhal ase, riches etu sob tu loi kena Isor laga kam kuribo. Aru kun logote ami misa koi kena, na, extort kuri kena ase, etu khan logote ami tin guna para bishi loi kena, char guna para bishi loi kena, ami wapas kuri dibo. Ami kunuba manu laga mon bia kuri kena thakile manu tar ki jai kena ami Isor laga kotha koi kena tar salvation pabo karne norom pura, morom pura ami ani bole laga kam kura, etu ene example ekta. Etu nisina hoi jabo re. Apuni bia laga bole bia nidibo. Hoile bi apuni bhal wapas dibole laga kuribo de. Aru apuni bhal karone kuribole karone bhabna. Etu time te Isor para ki koise? Aji etu ghor te salvation ahi kena ase, inia koise de. Etu ghor te. Inia kile aman khas nami kena Isor ke aman la ghor bhitor te ghusai dibo. Etu time te ama khan laga ghor te salvation ahibo, ama la life te salvation ahibo. Last ekta Bible puri kena ami chari dibo. Yate bhai khan logote ami etu Bible passage tu puri. John chapter 5 verse 39, inia likhi kena. Apuni etu scripture search kure, aru etu scripture pura apuni laga life pabo, inia hoina apuni bhabna kure. Aru etu scripture pura moi karone testify kure. 40 days ali mane hoile bi apuni etu scripture te koa nisina life pabo karone apuni ahibole mon nai koi ase, mon nai koi ase. Apuni ki pura hold back kuri ase? Apuni etia sob pura chutkara pabole na, apuni bondage pura release hobo karone, kha lua laga hobi, family problem laga hobi, rasta nukhula laga hobi, frustration laga, depression khan laga hobi, atma laga line te bi, mangso laga line te bi, ki pura apuni ke bandi kena ase, etu pura chari kena apuni salvation lobo mon ase, life lobo mon ase. Etu life lobo karone apuni bisari bole ahise to. Hoile bi apuni etu life lobo karone apuni life kile complete dibo napare, ki pura hold back kuri na ase? Apuni study kuri na, meditate kuri na bohile mane to, aman aji din khotom nohoa time te na, 12 baji nohoa time te aman life te blessing pai kena, life tu loi kena jabo de kena. Etu short message pura aman logote challenge kuri. God bless you all.